Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari 6, 11 hari bulan 1 2025. Begulai enggau aku Harold Ken Michael. Kita pun ke Iban enggau berita tu. Perintah benung berjalai ke pansik pasal perambu ti deka ngubah undang-undang ti bekaul enggau kuasa digital kena ngurang ke kes nipu nengah cara online. Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim madah ke sekeda ari perkara ti deka dipejalai ke nyengkaum nerit ke atur ba platform media rama. Perambu ti deka ngubah undang-undang nya mega deka nyerangkum kompeni penyambung ti deka sama besaup enggau perintah ngelaban penyalah jenayahnya. Bank Negara sedang coordinate, ya. Telcos has been informed. Ada cadangan untuk pindah kuasa digital untuk kawal social media kerana kadang-kadang terlalu melalui social media tentang financial scam dan lain-lain. Jadi ini sedang diperhatikan. Tapi kebimbangan kita ada reaksi bahawa nampak macam undang-undang tu terlalu ketat. But we have to look at it. Yes, please. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya bak Forum Ilmuwan Malaysia Madani KPT ke diatur di Kuala Lumpur. Perintah Sarawak dekat terus negap ke semangat federalisme serta nentu ke pemanah kawal ngau perintah besar beruan tegap. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke tajapan pihak perkaranya mengkang merik pemar ngagai tabir urus Perintah Sarawak. Ia madah ke Perintah Sarawak sedia berandau serta berbasa ke tiap pemutus keadil serta ndak bersipiang ti nyemak bisi bida kelebih agi bak perkara perlembagaan. Tuju ngetan ke hak ti dirintai ke babaruh Sepekat Malaysia 1963 jadi sebagi hari atur kena ngetan ke prinsip perintah besar serta nentu ke hak Sarawak seruran dijaga. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya bak pengerami Makai Lemai berserimbai ngau pengawak muka tahun perundangan Sabah ngau Sarawak 2025 di Kuching. Berbangaunya Premier madah ke Sarawak megak dekat mantai ke teladan ke mana bak pengawak ti numbuh ke Serakup Malaysia. Tu nyengkaum jadi sebuah negeri ti ngembuan penyerakup ke Tegun, ngemansang ke renewable energy, inisiatif gaduang serta pemansang kemampan. Nyalai Premier madah ke prinsip subsidiarity mengkang jadi perkara ti dikemerat Perintah Sarawak kena nentu ke semua pemutus digagak batikas ti pemaruk semak ngau rakyat serta nak melakang ke sidak. Kandang Koridor Renewable Energy Sarawak skor ngembuan pukuk ti udah ngemendar ke bak penyampau 123 bilion ringgit lalu tu dekat jedia ke 53,000 itik pengawak puang. Kepala Pemesai Eksekutif Rekoda Dato' Ismawi Ismuni bas Mekah penerang di Facebook madah ke kandang industri sama laju di Bintulu mengkang yang dipalan ti mansut ke hasil ekonomi ke pemadu besar bak pengawak meranak ke pukuk. Tu kelebih lagi bak industri ngasil ke besi ngau kuasa solar. Dekat ujung tahun yang kemari bisi 14 buah kompeni ti meranak ke pukuk bak kandang industri sama laju ke manggai penyampau 51.6 bilion ringgit. Penyampau yang ngayan ke Sarawak endang jadi sebuah menua ti ditapat ke kompeni ti meranak ke pukuk. Ia mengamadah ke kelimpah hari nyukung pemansang ekonomi Sarawak, Rekoda dekat terus cakah ngemansang ke infrastruktur bakanang skor. Ngau bagi menua bukai adap ke utara. Sekedari projek infrastruktur ke dekat berengkah di pejalai ke dalam tahun tu, nyengkaum projek Jalai Besar Nebiang Tasik adap ke utara di Limbang Ngau Lawas, serta projek Jalai ti bersambung ke Miri Ngau Merudik, Merudik Mulu Ngau Jalai Long Panai ngagai Long Lama. Projek renggat ke terubah ngagak Padang Bilun Lawas ke baru megak dekat di pejalai ke berengkah hari bulan 10 tahun tu. Raban media patut guna teknologi Artificial Intelligence AI kena ngangkat ke kualiti hasil kerja ngarang ngau ngenatai ke berita. Sapit Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke teknologi AI megak tau dikena raban tu ngerembai ke kreativiti sida. Tajak pihak yang madah ke raban media ndang berguna benar kelebih lagi kena nyeliah ke pengawal orang ti ngerembai ke berita kena amat bak media rama. Pemansang digital ngau penyambung megak suah disalah guna serta dikena raban orang ti ngembuan niat kena manah bersadung ke berita palsu. Nyalai raban media bempu tanggung pengawak ke besai ngerurus ke berita kena amat serta girik pemerhati hati bak bensia mayu. Yang maksud kejaku pasal perkaranya bak pengerami makai lemai media Kuching ke diguluk lebih 100 ikut raban pengarang berita. 23 buah palan ngerembai ke penerang nasional Nadi ke Baru bisi dibuka di Sarawak kena nambah ke 133 buah palan ke sama ti dibuka sebedau tu. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasyen Datuk Seri Julaihi Narawi madah ke Nadi udah meri pengelantang ngagai rakyat di menua Sarawak bak sambung internet kelebih lagi sidak kediau di menua pesisir. Inisiatif perintah nengah Komiti Komunikasyen ngau Multimedia Malaysia MCMC nya mega udah meri peluang ngagai rakyat ngambil bagi bak program digital penebu rama ngau sosioekonomi. Program TBC disedia ke baruh Nadi nyerangkum lima bengkah perkara ianya dagang, pelajar sepemanjai umur, pengelantang, penemu ngau inisiatif perintah. Ia maksud ke penerangnya bak pengerami berjadi Nadi Teku di Sibu. Nadi Teku ti dibuka kenyau hari 16 hari bulan 10 tahun Siti Nyen kemari bisi 858 kaban lalu dah gembiang 10 ikut orang dagang hari benua tu ngelaku ke hasil sidak nengah cara digital. 200 ikut nembiak ti bersekolah bak Sekolah Kebangsaan Pendam. Bisi nerima perga sekolah dengan program kembali ke sekolah 2025 Renggat Menua Sarawak. Program tu diatur Islamic Aid Malaysia IAM bergulai ngau Etika Takaful. Presiden IAM Zawahir Abdullah madah ke genap ikut nembiak nerima dua set uniform, beg sekolah, sejadah serta dua itik kasut ngau setukian. Sarawak ini adalah penutup sebenarnya, penutup program Back to School 2025 yang mana kita sebenarnya telah bermula seawal bulan November lagi. Tapi kita bermula sebelum cuti sekolah kan, tahun 2024 seawal November kita ada jelajah di 8 negeri lah. Dan ini merupakan satu program tanggungjawab zakat sebenarnya. 1,600 ikut nembiak sekolah primary di serata menua bisi nerima bantu ke diberi nengah programnya. Berbangkaunya, Kepala Pengajar SK Pendam Mahathir Bohari ngari ke semua orang beri terima kasih ngagai sidak ke udah ngatur programnya. Sangat berbesar hati di atas sumbangan yang diberikan kepada golongan anak-anak pendidik kita ini, di mana ia dapat membangkitkan lagi semangat mereka untuk belajar demi apa menyulang pendidikan negeri Sarawak ini sekarang ni. Bos bangkit lagi program IAM bisi nyuak ke pek bantu pemakai ngagai 250 ikut ruang bilik orang ia kena bidik lansia dengan program Jejak Prihatin ke diatur bak Masjid Dato' Tinggi Haji Abdul Rahman Yaakob Samarahan. Tahun baru Cina tidak diintu dalam lagi dekatnya di Siti Hari Pengerami ke dekat degut ke kawal tentara pangan diri. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah ketut yang kaum kawal antara diri sebilik gau kaban belayan. Nyala yang madah ke kawal antara diri sebilik ke tegut dekat mai pengelantang ngagai semua orang. Datuk Seri Lee maksud kejakunya rambau pengerami makai lemai tahun baru Cina ke diatur bak sebuah hotel ke Tebilang di Miri. Ia beri terima kasih serta tabik puji ngagai pengatur pengeraminya laban ke udah belak mantuk gempung kerayat nengah pengerami kebakanya. Berbangkaunya 12 ikut nembiak hari palan pengasih debiak Methodist Biri bisi debai gau berami bak programnya. Siku pemesai ke gawak bak sebuah company penabur berita di benua Tuk Ngau Siko Induk di Tan Reman Duari kena mantuk kes money laundering pecah amanah ngau salah guna kuasa. Perintah Reman dipansut ke Magistrate Heng Yi Min kena mantuk berjalan ke Pansiak berkes tidak dibantai ke bak court di Kuala Lumpur pagi lah. Suspek debaik ngagai Court Magistrate Kuching urung pukul 9.62 tahun di Pulau Pinang, Kuching ngau Kuala Lumpur. Modus operandi suspek ianya berjalan ke pengawak money laundering, pecah amanah, nipu tender serta merik tender ngagai diri empu serta diri sebilik. Polis Kuching udah ngetan ke siku lelaki hari menua atuk ngau 40 ikut peranak menua luar lebatik dipelabak ke bisik kawal ngau penyalah judi online. Kepala Polis Kuching SCP Muhammad Farhan Lee Abdullah bak sebengkah penerang media madah ke semua suspek ditan ke bak sebuah rumah di Jalai Kepayang Kuching kena hari 4 tu tadi. Semua sidak ke ditangkapnya berumur antara 18 ngagai 31 tahun. Polis megang rampas perengka ti dikena ngereja penyalah nyengkaum 19 itik komputer, 17 itik laptop ngau 28 itik telefon bincing. Kes tu ditasat ngena Seksyen 4(1)G Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Suspek peranak menua di Tan Reman nyentuh ngagai hari 1 tu, lalu 40 ikut peranak menua luar tinadai ngembuan dokumen penjalai kesah di Tan Reman 14 hari. Nyentuh ngagai 22 hari bulan 1 guna Seksyen 51(5)B Akta Immigration 1959/63. Tu naka berita Iban lemai tu ari Sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Ngau tu aku Harold Ken Michael madah ke diri mupuk dulu.